Shalom. Parhado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasaton tusude ruas, do tamu namar minggu di bagasan tikion, suang songoni amu amang inang na mandahoti par mingguan di bagas nabe. Selamat ibadah madihita, tapuji tuata marendehita sian buku ende nomor 112 ayat sadad 1 ayat tolu. Sai tunggi
martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami dadi mbadua gijang, saya leon matu hami rohana togu, nabadia, pikirana denggan, dot roa naringgas pasauton ulaon na denggan, saya lehon dame tuhami asa sonang hami mangulu di bagasan pangondingim, saya marsi gantung tuhatam mahami maradopon sulhut musunami, saya ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marende hita sian buku ende nomor 657 ayat sada dot ayat 2. Tangion hamuma patik ni debata di mingguon, ima patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo, au do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au baenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di manua ginjang dohot dan di badua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalana aihona huhumna dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadion hari minggui dina onom hari ma ulah hamu nasasi ulaonmu alai anggo hari papitoni hari paradiani Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak mupe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangebati hutam. Ai dina onom ari di topadewata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana di hari papitoni, di baheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradianai jala di parbadiai. Patik palimaon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano naninlehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unak ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakku. Patik pawaluhon unang ho manakko. Patik pasiaon
unang ho olo makatindakon hatana sotutu maralohon dongan jolma patik pasapulhon dang jadi hal yang ani roham bagas ni donganmu dang jadi hal yang ani roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu beado pandok ni debata taringot tu patik nasapului ondo audo jahoba debatam nina debatata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna rodi sundut patuluhon rodi sundut paopaton pinoparni akan nasogo rohadiau alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu akan namar holong ni rohadiau naso mangalaosi patiki ima sahatna rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulau na hombar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau na hombar tu patik amin. Marende hita sian buku ende nomor 677 ayat sada dot ayat 4. Tatopoti madosata to adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan si topa nasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami maritesian pangalosion nami di patikmi.
Imam mahrite sian tubuh-tubuh ni rohanami narawai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangoloi nami dihisap-hisap ni rohanami, nata masih tutu dohonahum hami, alani dosa nami, alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alanii, asima roham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haolongani roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton diparbadiai tu rohanami be, asa tarbaen hami mangoloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda, na pinar baga-bagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi aka pangalosim. Songon ombun, jala songon ombun manorob akka dosam. Sai mulak maho tuau, ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 485 ayat 2 dot ayat 3. Tabege mahatani debata turpuk ni ari minggon. Nah di enet sian heber bindu 10 sada. Mamuka sian ayat walu satu rodi ayat 10 onom. Tajahama marsikap soring. Hinorhon ni haporseon do mangoloi si Abraham. Dung di jauh bukas tu tano si jalonna. Baen tean-teanan. Saud do ibana bukas. So adong di boto si topotonna. Aidi pai mai do hutana marojahon nahot napi nandean jalan napi nauli ni debata. Di baheni tubuh dosian nasa sadai naung mate dohonon nasa torop ni bintang di langit nasa godang ni rihit di topi laut
naso dapat bilangan. Marhite-hite pandok nasida si songoni di Tariason, panjalahido nasida di Parsambuloan. Alai na dumenggan do di halunguton nasida, imana di manua gijangi, di baheni, dang di hailaon debata nasida, na olo do ibana goaron debata nasida, ainunga di pauli di nasida sada huta ima sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jala nau peopsa amin. Marende hitasian buku ende nomor 228 ayat 2 dot ayat 3. Tidak kaun maha porseotai, songon nahina tidak kaun nidongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo satu dosan, natu mau palangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natu mau nabernit di pangumuman ni silatus namate tarpajal do ibadah di hau pinar silang natua tu banu atorudung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na satu dosani disima ibana pai mamuluk sugut tanaon manguhumi halak na mangulu dot namate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabege ma vokal grup ama.
tabege ma tikting na masa do nanaing pamason ni huriata di mingguon. Na magkabiari bana na parjuluma di sermon parhalado di hari Selasa 12 Agustus 2025 di Patupa masuk jam 10.00 WIB manang jam 5 Botari. Sermon wek di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2025 masuk jam 10.00 WIB manang jam 7 Botari. Ima di wek 2 di bagas ni keluarga S mahulai boru simbolon maringanan di Pargodunganon. Di wek 4 di bagas ni keluarga L si Majuntak boru Silitonga maringanan di Jalan Cihanjuang Gang Tohir nomor 24 RT 04 RW 02. Di wek 6 di bagas ni keluarga P Pasaribu boru Sitompul maringanan di Kampung Sudi Mampir RT 02 RW 02 pada Larang. Di wek 8 di bagas ni keluarga S Silitonga boru Marbun maringanan di Jalan Kerkop Kampung pada Kasih RT 02 RW walu nomor 6B. Di wek 10 dohot wek 5 digabung di hari Rabu di bagas ni keluarga Situaka Siani Parboru Sirait maringanan di perumahan Cipagran Asri Blok E nomor 3. Di wek 12 di keluarga JP Hutajulu Boru Napitupulu maringanan di Bukit Permata Cimahi E8 nomor 2 RT 03 RW 01. Tu hari Kamis tanggal 14 Agustus 2025 tong masuk di jam 7 Botari. Na parjolo di Weksada di bagas ni keluarga A si Matupang boru Panjaitan di Jalan Tipar Cibober. Di Wektolu di bagas ni keluarga Situa J Huta Barat Inang Boru Sitompul Jalan Pojok Utara Sada Gang Karya Muda Gang Karya Muda Opat nomor 10 walu. Wek 5 nakin digabung dohot wek 10. Wek 7 di keluarga El Hasinaga Boru Hutapea di Cimareme Indah. Wek sia di bagas ni keluarga JP Pandiangan Boru Panjaitan di BPS 2 Blok C nomor 34. Di wek 10 sadari di gedung sekolah minggu. Wek 10 tolu di bagas ni keluarga Nyonya J Silitonga Boru Situmorang Jalan Jatiraya Blok A tolu nomor 10 Perumahan Marga Asih. Bagian na palimahon pilihan bulanan. Di bagasan minggu ta sadarion minggu 10 Agustus 2025 diganuk per mingguota patupaota do pasaha pilihan bulanan di bulan Juli 2025. Pasahatot tamai dinapapungu pilihan paduahon hita tujulu. Tapasahat mamplok pilihan bulanan ini di nganan naung pinarade alani tapasahat masian nasa hapor siota. Nomor 6 dak danak nasorang. Di basa-basa hotuhata dosa dadak danak bawa di keluarga Mayor CBA Anggi Pandu Christian Simajuntak Inang Maireni Grace Pos Mauli Boru Napitupulu SE namaringanan di Jalan Hasanuddin H garis miring 235 RT 0 Sada RW 10 Sia Baros Cimahi Weksada Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna. Napapituhon naing marbagas manang tikting na perjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma saudari Irwin Laurensu Siagian ST MIT. Anak niamata Jarudin R Siagian tubuninata Ibu Marice S Boru Simajuntak. Namaringanan di Puspita Loka Jalan Kana 1 Blok AE nomor 3A
Kelurahan Lengkong Gudang Serpong Tangerang Selatan. Ruas Nihuri HKBP Serpong Resort Serpong. Dohot Orwana Saudari Dustira Grace Boru Simajunta SEMM. Boru Niamata Marudut Simajuntak Tubuninata Tres C Boru Sitorus. Namaringanan di Perum Bukit Lagadar Dimensi Cimahi. Ruas Nihuri HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Pamasu-masuan di hari Sabtu 23 Agustus 2025 di Gereja HKBP Serpong Resort Serpong masuk jam 10 jam 8.30. Napawaluhon ruas namoding. Na di hari Sabtu manang natuari si Agustus 2025 nunga marujung ngolo niamata buangga tolopan na 70 na sorang disibik ke 26 Juli sada sia pitu 2 tutup umur 53 tahun. Maringanan di Kampung Pamayanan Gang Karya Baktionom nomor 170 sia RT 4 RW 10 sada masuk W 4. Sayang giat matumibu tarapul rohani keluarga nati nadikonna. Napasiahon to narapo Padita distrik. Dung sidung majahatik ting sadarion jahau donoto nani rapo Padita distrik 10 alu Jabar Tinggi. Napasapuluhon parheheon ama distrik. Domu tu parheheon ama distrik 10 alu Jabar Tinggi. Dipatu pada perlombaan manang pertandingan antar huria nani dohotan ni seksi aman ni huriatta. Acara dipatu pada hari Jumat sahatu hari Sabtu tanggal 22 sahatu 23 Agustus 2025 maringanan di HKBP Pekalongan. Napa 10 sadahon pertangyangan lansia distrik. Dipatu pada pertangyangan lansia distrik ima di hari Jumat 20 sia Agustus 2025 maringanan di HKBP Bandung Timur Jalan Jakarta nomor 10 sada Kota Bandung. Masuk jam sia sahatu na selesai. Acara ima ibadah bersama na paduahon kontes lomba tortor Batak tradisional. Nomor 12 PHD gabungan na perjolo PHD gabungan ina dipatupa di hari Senin manang marsogot 10 Agustus 2025 masuk pukul 18.00 WIB. Napaduahon PHD gabungan ama dipatupa di hari Selasa 10 Agustus 2025 masuk pukul 19.00 WIB. Pinangido asaro sude madohoti acara PHD. Napa 10 toluhon tender plafon gereja kita sudah banyak yang rusak akibat bocor sehingga dalam rapat evaluasi diputuskan untuk mengganti plafon gereja. Untuk itu bagi yang berminat mengerjakan plafon tersebut supaya membuat surat penawaran ke kantor Huria paling lambat tanggal 16 Agustus 2025. Nah mengihut seplopak mahasiswa yang berprestasi. Domu tu program ni Huriatta tapatu pama apresiasi tu yanakon ni Huriatta mahasiswa na berprestasi imana IPK na minimal 3,5. Alani di Papua matu ganup situawek nabe paling lambat tanggal 23 Agustus 2025. 15 kebaktian sore. Siala mangida di haroroni ruas nanaing marminggu botari rata-rata rodo di pukul 10 pitu manang jam 5. Alani mamuka di hari Minggu sadarion tanggal 10 Agustus 2025. Ibadah sore di Gatima sian pukul 16.30 manang 40 sore gabe pukul 10 pitu manang jam 5 botari. Namangihut saplono meralat sumbangan di titik na di hari Minggu na salpu tarsurak sumbangan berupa 4 set teralis pintu dari Opu Najiro Boru Tambunan sasitong nasian keluarga Opu Tabita Boru Tambunan. Imatik tingta hujahama surat tongosan manang surat tona Padita rapot Padita distrik. Sabar hitak amanginang at tergejang surat tonate. Si jahaon di gereja tona rapo Padita HKBP distrik 10 alu Jabar Tengdie tahun 2025. Madapoton na pinarsangapan perhalado doho ruas ni HKBP distrik 10 alu Jabar Tengdie dengan perantaraan uluan ni Huria di inganan nabe. Asinirohan nasian Tuhata Yesus Kristus doho dame nasian debata ama. Dot parsauran siya to di porbadia mana mangaramoti hamus saluhut na amen.
Mauliate matadok tu debata ama anak dohotot di porbadia, na totong satia mangaramoti huriana, dohot na mangaramoti akan naposona diragam ni akapakubasion di tonga-tonga ni hurianai. Siana sinirohan itu hatta dengan jalatiur mardalan rapo padita HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdie, na dipatupa di hari Senin sahat tu hari Rabu, 4 sahat tu 6 Agustus 2025, niuluhon ni Preses Pendeta Nexon Simajuntak MTH, na hinobasan ni panitia sian HKBP Bandung Resort Bandung Riau Martadinata, ni dohotan ni 74 halak padita, dohot 10 sada halak calon padita, na sinodangan ni tema, na tinopa na baru ima di 2 Korin 5:17, dohot subtema, pendeta HKBP diutus mengemban pastoral profetik dan menghadirkan transformasi gereja dan masyarakat yang terbebas dari belenggu korupsi, perjudian, narkoba, perdagangan manusia dan kerusakan alam. Dibuhay do rapo paditai marhiti pertangyangan dohot ulaun nabadia dalan manogu huhut pataruhon sude parrapot laho mangkarangguton sumakapi huhut manotopon akahaputusan nama cayarga tupakobasion di HKPP distrik Sapulalu Jabar Tengdie Tujolo. Tung tahalasod do haroron ya mata wali kota Bandung Muhammad Farhan pasahaton tona asa sude padita rohaniawan ni sude ugamo ruas ni huria dohot sude warga masyarakat asarap majagahon hasadaon dohot hadamion jala manulak nasa sikap intoleransi. Tahalasod do nang haroron yopuya porus HKBP pendeta Dr. Victor Tinambunan MST suang-songon ni haroron ya mata ketua komisi teologi HKBP pendeta Bander Siburian MTH, nang ketua PGW Jawa Barat Pandita Paulus Uwiwono. Di bagasan holong ni roha dohotod di parhaha maranggion, saluhu padita marsitu tu madohoti perdalanan ni rapo padita, sian nama muka sahat tu nama ngujungi. Taka sudah ditaringoti di rapoti pergumulan dohot hamaulon, naniadopan ni ruas ni huria di ngolu si ganupari, nang nalaho pahebakon, pahisato nakapakubasion di distrik Sapulalu Jabar Tengdie, songoni nang taringot tupo daman ng teologi, marhite pembahasan di kelompok dohot di sidang pleno. Adong malimay pola nagabetona ni rapo paditaon tu sude parhalado partohonan, dohot tu sude ruas ni huria HKBP na perjolo. Sian pergumulan teologi dan kehidupan warga jemaat dan pelayan distrik 18 Jabar Tengdie, adong opak nama cari kot si hangoluhonota sada teologi dabel peduli asa marhite ulaun siapari ni ruas ni huria marpakorhon na denggan tu torop halak dohot marpakorhon na denggani nang tu ruas ni huria di ngolu siapari. Dua teologi sadar konteks asa takas tajagahun hasadaun makanguluon sikap inklusif di bagasan holong ni roha di persauran si ganupari. Tolu HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdie gabe bagas pendidikan ala Jabar Tengdie do inganan ni universitas na tinuju ni anak kota sian perserahan. Ala ninang matakas pangaradeon ya kahuria-huria mangaradoti haporsiaon ya kaparsikola. Jala marmudu-mudu na sida sahat tu nasinong parsikolaan na sida. Opat media sosial dohot etika. Diparukilhon parapot do pangotak ni media sosial di partikianon na boy makorhon hasisiga di pangalaho. Alani sosohonon ma asa sude ruas ni huria mamake media sosial tu ulaon na marguna manang positif, panogunoguan manang edukatif, partodion manang religius di bagasan etika media sosial. Napaduahon taringot tu sentralisasi asala marsitu tu sude partohonan parhalado dohot ruas ni huria padalan sentralisasi asa jupang kesetaraan manang equality berkeadilan manang justice berkelanjutan sustainable dohot kekeluargaan fraternity di tonga-tonga ni pakobasion di sadok HKBP. Patuluhon marhiti materi tema dohot subtema asa sude padita dohot partohonan nang saluhu ruas ni huria HKBP takas magabe na tinoppa na baru di bagasan Kristus. Marhitei salpu aka pangalaho na robi soluk pangalaho na baru. Mangulu di bagasan Kristus en Kristo
Ditopa debatado hita tumiru rupana, tudos tu pangalahona manang imagodei, songon natarsura di sada Musa sada ayat 26. Asasahat hita tu situhuni transformasi ima, hai baruan tu naumuli manang perubahan menjadi lebih baik. Marhite na parjolo partodion na marsitutu, marhite karakter yang teruji dan terpuji, marhite kecerdasan intelektual yang cemerlang, marhite keterampilan yang mumpuni, marhite semangat melayani yang berkobar-kobar. Bagian napa upaton? Sian pembahasan subtema asasude padita, partohonan, ruas nihuria, hehe makobasi pastoral profetik manang suara kenabian, dohot papatarhon transformasi huria dohot masyarakat, naboi maluasian ihot manang belenggu korupsi, perjujian, narkoba, martiga-tiga hojolma manang perdagangan manusia, dohot namanegai alam, sadado rohani rapot padita manuarahon, padinggan Danau Toba, padinggan Bona Pasogit, jala margogo pamarekta, mangotapi nasa na macegai hau, dohot suaswanan marhite ulaun ni sasahalak, lembaga, manang perusahaan, termasuk Maitoba Pulp Lestari manang TPL. Palimahon marhite pembahasan teologi Asian Komisi Teologi HKBP, takas di parsirangguton taringo tungolu parsaripeon naso jadi sirang, ia so sinirang ni hamatean. Jalan naso tarjalo huriat kasura sirang sian pengadilan agama, songon natar surat di Matius 10 aya onom. Suang songoni ditulak parapot do hukuman mate dalan paulihon hasadaon disosoi do taringo tu keseragaman niaka pakubasion namar situhu hobartu kahaputusan naung dirapot padita HKBP. Songoni mapinasahat to na rapot padita HKBP distrik Sapulalu Jabar Tenggie, sai dipargogoi, dipatau, diparbisuhi tu hatta salu padita, partohonan, lahu makubasi huria na HKBP di distrik Sapulalu Jabar Tenggie, tau sangat pujian, habal gaon di guarni tu hatta Yesus Kristus, Raja Jalan Napuna Huriana, jala gabe pasu-pasu tu sude huruas ni hurianang humaliang ta, gabe natinopa nai baru mahita saluhutna. Bandung onom Agustus 2025, tabe mardongan tagiang sian preses HKBP distrik Sapulalu Jabar Tenggie, padita Nexon Martomu Simajuntak MTH. Songoni matikting doho surat manang tona rapot ni padita, tuhita saluhutna horas madihita. Marende hita sian buku ende nomor 468 ayat sada do tudutna hu tapasat pelian sada A do sada B. Dar bege mo
ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate pikiran doh rohamuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Muaka manami nanami na hinaholongan di bagasa Kristus Yesus. Ada orang sosahat kita tu berita naulion tabani naung tersurat di stensilan titing tai dingga dora patadahon nami diri nami kami ma padita lamhot manupan si bolon mangalap buru ni rajai buru siregar isod dona sidan waing na marbaju piole na dijulon di basa-basa hot tuhat tama tuhami turu dak danak sada buru dua bawa buru masih akangan disodotong nasi dan waing na dijulon na inang na tumubuhok kami na tua-tuai almarhum nahinan buru na 70 marhuta di Kabupaten Simalungun Desa Sipuldas Kecamatan Panetonga Siatar simatuaku buru nepos-pos buru simanuk kalit marhuta di Tarutung Sipoholon rak dohamin waing dohot todong nami amat tasitua si hotang nasia Bedung Timur abalanat ni amang burukku sahuta kami di Siatar Panetonga. Jadi kolak kupabuat tunasida di son kami marjamita di minggu sadarion rak mahita tusi amang padita nami ni nasida mauli atema di nasida. Kami marhalado mangula di HKBP Resort Teluk Pule Dalam distrik 10 Tolu Asahal Labuan Batu kisaran ma sabunga distrik na kisarak kota dangarok kya uboto Teluk Pule Dalamon alay muli do hata ledong mungkin hata bigi panobangan nyaka na tuwe-tuwe hian siap bona pasugit jadi nga maragam bidisi suku sian hitaan tuba si lidung samosir dohot hubang di sima nasida manobang abok kamanami nanami ia haroronami tuson marsiala mai ima na manaruhon buru siak kanganon na yang kuliah di Universitas Pajajaran alani unang apala laos mulak buti hami nin narohannya mata tapat dita resort amang simatupang siburian ba diotang nasida hami marhubas di mingguta sadarion songoni majok kamanginang partinad data tangya ko kamuma pahopu munaon yanak kon namion asa tamak ditikina sian Universitas Pajajaran songonima nang lakkanami tarik konon naima nasida di Bedungon borhak mahami mulak tumopot inganan pakubasyon nami muse husak kapi hami di hari Selasaon alani mauliati madihamu saluh na parhalado lumobi amang padita resort suang soni nak kamu akama nami nanami nama jakok kami di parminggot tasadarion sahak matabe horas-horas nami tu hita saluh na songoni dot ni paman hita bataki boras madihadak kadangan horas majo nangso masih jalangan horas madita hamu akama nami nanami tapayutihu mapat jakaon di trupuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di Pesalmen 30 ayat 12 sahatu ayat 22 sonoma didok hatan itu hatta martua ma bangso namar debataho Jahoba bangso na pinilitna laho ainonna manatap-natap do Jahoba siya banwa gijang marnida jolma manisia sudena manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sude pangisi ni tanoon ibana do majadihon rohana sida sudena dia toy do sude pabahenan nasidai
dada hinadiyak ni parangan pamonakor raja, dada hinatibul ni gogo paluahon nabigu, pangalesem do nang hoda panupahi, jaladang hinatibul ni gogona paluahon ibana. Idama say nol do mata ni Jehovah tuakka na makkabiari ibana, akka na makalunguton asini rohana. Asa di palua to dinasida sian hamatean, jala di pangolu nasida di haleon. Say di halungut to rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dohot lobbu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha do kami, marhapo sa tuguarna na badiyay do kami. Say pasonggo maasini roham tuhami, ali Jehovah, hobartu pagkalunguton nami diho ima saka niturpugi. Hamok ka namin na nami na inaulong at dibaga sa Kristus Jesus, turpukon ima pagkatidakonon ni arpesalmen, adong deba madok sidaw do na manurat turpukon, berupa himne manang puji-pujiat tu debata, di pajojoribana pengalaman na sendiri dohot na binotona, siya nakabarita na tarsurat dohot akan na binegina, mamukka dung di jo debata, bangso Israel, mamukka siyan si Abraham, amani na porseay. Jadi pengalaman hidup doon, turpukon, pengalaman hidup laos di hati dakonibana, songod dia debata di bagasan ngoluna, songod dia debata di bagasan ngolu ni bangsoi na digor nakingan bangso na pinili na laho ainon na. Dipilihnya untuk menjadi miliknya sendiri. Hamok kamanamin na nami dibuhay na kiturpukon, songod dia bangso secara umum, songod dia sasahalak secara pribadi marsada-sada, na totong marhaposan setia tu debata. Bangso dohot secara pribadi na setia tu debata. Didok mertua ma bangso. Berbahagialah bangsa dan suku bangsa yang tetap setia kepada Tuhan. Amok kamanamin na nami, boydo meragam-ragam, muluta sukun kita secara pribadi, ahado ukuran, tolo ukur, na ginoar na mertua, na berbahagia. Boydo berbahagia sasahalak manang sabangso sa kuku, sa huria, molo gudang hepeng na hartana, sinamot do lanak kanasing, mulo dapo pangkat akanak konna, mulo lulus sikola dati buak ka poparanna, didok may bana na mertua hoba, hase akka poparammu, mertua hoba gok artam, dohonom ma, gobaran dihalak na mertua dihalak batak ima perjulu, mulo jupang na tuluha, hagabion, hamorao dohot, hasangapun, mertua hoba. Jadi boy dodang didok dang mertua mulu sodapon na natuluhay. Mulu sodong lumubi arutehe popara nati. Jarang do didok halak batak mulu sodapon poparan halak batak jarang didok na mertuai. Alay mulu sikop ibana maranak marboru marpahop pusianak marpahop pusia boru laos saur matua laos marnidi do marnono di guar may naung mertua hoba boy do gobaran gabi di guar halak na mertua ala yang go parpesal med di so madok gobaran ni halak na mertua manang songod dia penamasa di bagasang uluna manang sodapon na be toluhai manang sodapon na be sita-sita ni hajol mau na di portibion halak na mertua ima bangso na mertua ima natotong setia tu debata. Natotong haporsiaon na say marhaposat tu debata. Ben na dia pistil tay nakididok. Hinorhon ni haporsiaon do si Abraham. Hinorhon ni haporsiaon do ibana hinomit.
hinorhon ni hapor siaw do si Sara dilehog gogo tu ibana manubuhon si Isak nang pidigowar naung hol naung setiap bidok nakingan naung mate ala naung matua ibana hinorhon ni hapor siaon ala nido tung bagas diodol ho parpesal me ditrupukon martua ma bangso na mardebatahod Jehovah bangso na pinili na bahen ay non na gabi bangso na amo kamanamin na nami natung torop noaing jol mana so marhaposat tu debatabe na marhaposat tu gugu tu na adong diba na sa diri lumobi ma hamok kamanginang diak kamajun ni zamanon di ilmu iptek dohot artificial intelligence sinuay ngati mangula si ulaw sa sahalak boy do dang mga sahod de batabe dang jolo martangiyang alay pitor hemponi nama digurdak parsikola la ujian hemponi nama digurdak ati itor ikutak katik idolla inaro te parjoli dok itor dolla main nakang apa artinya ini dolat hemponina di download dulu nak kanasing dang jolo martangiyang be dang mga sahon habis tara na siya Tuhan ibe alay mga sahok kemajuan ni zamanon nama nuaing jolma laos marhiti alanya kanarong di bana gabi tuhagi jangon ni roha dan bahkan banyak orang tidak menganggap ada Tuhan tetapi dia menganggap bahwa ketika dia mampu mulung ngabu ibana menguasai IT maka dia akan mampu bersaing. Jadi dok nak nuaing mulun neng mampu bersaing kuasai IT. Dang di dok be mulun neng mampu bersaing pangasahut Tuhan dangin nabe alai kuasai IT. Siapa yang menguasai IT maka dia akan menguasai pasar global dok lanak kanasing. Alai naruh orang doh tita tu siak kamangin ngate. Buat doh dohamu tu pangalahon asongoni au hampir-hampir saya raneng doh doa tusi mula dong manukusit tua mulo sermon itor hemponi nama do songo namangin na pagajang jo suku-suku miamang asasanga jo gabira songoni nama mga sahoni nama dang mga saho paso-paso ni Tuhan ni di bagasan parngulut tasipata amo kamanginang taingot dora nama sa di bulan Januari nasal puati ima sahalak pelawak sekaligus penyanyi namarguar Niki Kleiser nama buan acara ibana di sada hotel namaju di Los Angeles ketika dia membuat lawaknya di patuduhan ibana nama gabi gempar nama saya di Bainibana di dokma kotai Godless Town kota tanpa Tuhan. Jadi ala ni hamajuan ni bana ala ni ketenaran ni bana ala joti bana diudang matawak dok marede gabe sepele may bana namar Tuhani di dok ibana apakah Tuhan yang mencipta alam semesta ini tohodo de bata manoppa portibionin na ibana ala suku-sukun nai dabe martopak masude seolah-olah mereka setuju dengan pertanyaan si Niki Kleiser nakingani benarkah Tuhan mencipta alam semesta ini udah nakingan ala ni hamajuan ni kotai ala ni hamajuan ni hotel sinakingani dot ala ni laris ni bana namar lawaki gabe barani bana madok songoni mulut aboto 24 jam setelah Niki Kleiser mengelawak pertanyaan ini maka Los Angeles terbakar seperti neraka matutung ati marlawak ibana tanggal 5 Januari 2025 sugut nai 6 Januari 2025 Los Angeles terbakar tapi gini udah beritanya kamangin ati jadi seolah-olah dia mengatasi kuasa Tuhan dia bertanya belum tidak sepenuhnya dia percaya bahwa Tuhan pencipta alam semesta ini. Tak persia ibana. Alanido didok Bapak Salim Said tadi pengamat politik dohot
Pertahanan sekaligus guru besar Universitas Pertahanan. Indonesia tidak maju-maju karena tidak ada yang ditakuti, Nebana. Dan marna maju Indonesia mulai dope tahun 2045, Indonesia negara emasin na, tahun emas. Indonesia tidak bakalan sampai kepada tahun emas kalau tidak ada yang ditakuti. Ibana, ketua KPK dan semua KPK, pegawai-pegawai karyawan KPK yang sudah disumpah dengan memegang kitab suci Alkitab, dolan akan asing, Bible in Nebana, alai barani do korupsi. Soni do kapijabat nasing sudah disumpah janji meniup kitab suci, alai barani do melakukan korupsi. Tidak ada yang ditakuti. Korea maju karena ada yang ditakuti. Nebana. Yahudi maju karena ada yang ditakuti. Arab Saudi dolan akan asing. Indonesia tidak bakalan maju karena Tuhan sendiri tidak. Tuhan ini bilang dihabiari be. Dalam makan asing. Tuhan ini namanya sesadai sihabiaran. Alai ipe dang dihabiari. Ala nunga mangasahon pikiran gogo dohot lan akan asing. Amo kamanginang ya mau berdalat-dalat di inganan pagkubasyokku di Sumatran. Jadi ada orang sosaha tahu tulapo, tusadalapo, adong disi dua lubuan. Mulai dok dihita dua lubuan araw namar hurut hei. Namar miami may hati. Dua lubuan inna. Jadi adong masahalak nasodoho tu perjujian ni. Halo. Pasohamui ngarong pedita inna. Mereka bertahan mengatakan, ai isi harus pedita. Pola sih biara nih inna terlebih jauh. Itu bongo tahu tu lapoi turnik kuma. Mau lihat makamang mulutung sudi habiar hamu biar dak pola ba. So isi au jol madoau. Ale mulu pala do Tuhan idang dihabiari hamu anggo hamu pe awas ma. Pola habiaram muau alai unang gabe doho tuhat taidang dang dihabiari hamu alaniaha ai manatap do mata ni debata manatap debata do menjadi rohana sida jala sudero diattoi namangan setabi natapape pe pamatang tadi podomat tabi namangula pe hita di dia pe maringanan ulota manatap do Jahoba di saluhu na gulmi ningo ngulut taon alanido perpesal be madok mertua mahalak na mabay Jahoba haposanna mertua di dia pe ibana sai totong ma Jahoba di bayan haposanna sai totong ma dihabiari Jahoba di bagasan nguluna buaka manginang isi dona tahabiari noaing tahabiari dope tuhatai akamanginang tahabiari dope mau lihat mak mulut tahabiari dope alai diaka namasan waing di bagasa perngulut tahun nagudang mabaik kita kecewa nagudang mabaik kita gabe syairan yang sumurut mangulahon na dinggan songon nidok ni episteli tu hebir tualak hebir sampai di patudus songo dia hapor siaon ni si Abraham nang songo ni mania tirota nungaragam noaing nama baik kita gabe pesimis nama dalani nguluon buado naing buado laning buado sugut buado lan akanasing do lan akanasing termasuk namaol apalagi di luat Jawon pajongjong bagas joro nadong akka di luat nasing dibubarkan akka tempat-tempat ibadah dohot naung adokian izin membangun gereja dicabut kembali alanya akka pangalaho nasian intolerando lan akka nasing gudang nai nama bek kita kecewa alanido mulo ni badik korupani songo dia ngolu parhuriaon di luaton doho di hitaan ninaroha do rupani be dihamian apala di lebung ni jabuna do gereja olo dang romar mar minggu habi usukum mamata situa si hotangon
di Badung Timur. Sedia dalam dauma naudau ruas ni huriat tahun niku perdalana sajom lobi tabadiku majunaing perdalana sajom lobi laho marminggu hamin hari minggui dang napola pa bawa rupani ongkos grab 70.000 APP lia mungkin darong nasai kan ubal biaya laho marminggu alai ditoloho nak kana porsiai dui songo si Abraham nakingani hinorhon ni hapor siaon alai ditoloho do marminggu nang pesongo ni dauna hape di hutan rupani di hutatan di lebung jabu na do gereja lau sadong musela po di lebung ni gereja i las barani do mamulus akarwas ni huriai lau tu gereja alai akamatai selala di lapo tua ki las boha nama naing enaneng buah nama naing purtibionin naroha kamanginang di Jawa tidak ada kebebasan HP di hutan bebas domang nasong dia pe jonok darong mangorai HP tong dang di habiari debata di bagasan moduna alani do hamak kamana nami turpukon manggobar hosongo dia do hasatiaon ni hita namar Tuhani di doktop ini minggu tasadarion ai sai 00 do mata ni Jehovah tuaka namak kabiari ibana sai 00 ditatak-tatak do ita sa gijang i gereja peho so binote na gereja roham kalau pamatang mo di gereja leng roham barong songon iso nak kamanginang i gereja di mana hudul ada yang gorohana rohana dia baro na ngan notagi hakku di baro na ngan nonan ulokan baro na ngan nonan kalau pamatang na do di gereja on ada yang gorohana iboto debata doi iboto mula-ula ni bana do lanak kanasing iboto debata do rohatta ai sai 00 do sai 00 di bagas tape hita di ulot tape hita di perkarijo lanak kanasing sai 00 do mata ni Jehovah manatap tu hita alani naing totong jamot tonotta diri taon tiruotta songo si Abraham narade maninggalhon hasangapon hagabeon hasangapon hamoraos sinakingani manopot sadahuta naso binoto na tu dia imahuta na pinadean ni debata na pinauli ni tangan ni debata na hot rodi saliling ni liling na rade do hita maniru songo si Abrahamon jadi halak namar habiar tu Jehovah nama dok namar hatopoton sai 00 do mata ni Jehovah tuakka nama kabiaribana totu patongonon nama akan nauli na dinggani nangpe ikut tadi konon na hagabeon hasangapon hamoraon na diportibion dangi mangihoti ngoluna dangi mangihoti hadirion na laho pasahaton patupahon nauli na dinggani di bagasan ngoluna alani dung di parhatopot parpesal menon dengan bahasa pangaramotion nasai di parmahat debata ngoluna nasai dia toy debata saluhuna gulmi ni ngoluna gabi dia tidak koniba nama di ayat 20 sai di halungut torohanami do Jehovah ibana do panupahi dohot lebu-lebu nami bahasa di lo ibana songoni ai di parhatopot ibana ditikki raja pe ibana ditikki di siha sangapon nai ditikki di siha hamoraon nai ditikki adong hoda panupahi di ibana ditikki adong harajaon begu ibana kuat kokoh di lo ibana dang marlapatan dang margogo dangi palua honau daholan asini rohani debatado na palua honau amok kamana minanami manang songo dia pe hadiriot tadi hasiang anon manang songo dia pe namasa naung taparhatopot naung tapiop dengan bahasa ni debata dilo nakingan hasangapon ai raja do si Daud adong doho da panupahi di ibana jale begu do ibana kuat kokoh alai dia tong ibana mulutung monang pe ibana marporang mulutung monang pe ibana madopang musuh dang i na paluhon ibana daholan asini rohani debatado sarupa do idoh parnguluot taon mulutung adong na manosa ngulut taon mulutung adong naing madabuhok kita mulutung adong naing mangago hita cukup do
tangan ni Jehovah lau paluh kita so pakatidak konon ni akan aporsiai walau beribu tangan menarikmu untuk membuatmu jatuh, cukup satu tangan Tuhan untuk tetap menyokongmu, memegangmu supaya Anda tetap berdiri kuat kokoh di bagasa kaporsiaon. Tahilala doyak kamanginang. Jadi boydo bergumul hita naing taetong hira naing manay tita madabu, taetong hira naing manay tita gabe sumurut siya nakkaulaw na dinggan alayay molo tapar hatopot tahapor siyay tangan ni Jehovah na gugoy, tangan ni Jehovah na totong madongani hita, mata ni Jehovah na totong manatapita nol ala ni na mabiyar hita totong tuibana gabi margogo hita madalani pardalani ng ulut taon. Si Abraham sabutullah mardalani bana say hiranaing mulat do ibana tupu di musena do nakingan au sura naing mula kibana tuhuta hagodangan nahian hatubuan nahian na tidak dikonay sanga dope alay lalung nga fokus hadirion na rohana ha porsyon na tuhuta bagas na pinadyan ni debata manang dia pe dangibe mga bati lakana say totong nama di puspus lakana di do ibana hutudalhon na dipudiki dopak padangima hupuspus lakak kun na ibana dopak huta na pinaradi ni debata diaw sudut na poso hita mon mapak kana produktif dope lumobi tuhamok kana tua-tua nami idok nang pukul pi gitu teh nang sa biasa didok pukul pi itu boydo sumurut haporsion na ape memang sebetulnya salak kanay na may bana asasaha tuhuta na pinadean ni debatai na pinarbaga-baga ni tuhatay diak kana porsia buasa nang sumurut tita ala pangelan ni Portibion panosak ni parnguluan na di Portibion gabi olo hita gabi naing madabu tubagasan ngulu na sumabir bitu debata. Jadi adong dorupani akapadohan alus mulu sinukun ibasa dak kemar minggu huamang ningon matoy ma ay dijabu pe buy do manangihon hatani tuhata innakang agudang binuang nasorobi tu gereja hola dibuka tong hemponi nga dibigi bijamita ni amang isirete na terkenal padita ni hagaypi padita toho sinaga padita mangatur manurung ijabu pingabuh bigi jamite amang pos marohani amang porseado tutu hatain na ibana jalarong dapat dohan nama dok na porsea doau partuhat doau aledang per minggu ni bena barani do sasahala madok partuhat doau na porsea doau nang pesopola par minggu hapisada pe patik sian na sapului dos doi na mga langgar secara sepenuhnya patik paupat ton dilanggar patik paupat toni dos doi sikop mga langgar patik na sapului didok ingot tamu ma pabadiaho diari minggui jadi mulu barani do halak madok nuaing partuhat doau na porsia doau aledang per minggu na ibana berarti dohonot tama nol besar aisada dialo patik na sapului dos doi na mangalo patik sikop na sapului na mga langgar patiki alanido hamok kamanami na nami manang sungod dia pinamasa di bagasang ulut taon ho matatiru haporsiaon ni si Abraham hinorhon ni haporsiaon ho matatiru haporsiaon ni si Sara hinorhon ni haporsiaon dohot akka tokoh-tokoh na asing na pinajojor ni na tersurati di Hebri gudang dipajojor di si hinorhon ni haporsiaon hita pirana ujui hamok kamanami na nami lumobiak kasudut na tumua hinorhon ni haporsiaon dobed na barani ro tu pulau Jawa dangi hinorhon ni haporsiaon alaniaha adong pakirimun nama ngulu au sura so adong pakirimun nama ngulu ulu do say taunon na di huta adi toema mulo sarratti tanu ni tuai pergadongan na ima tabagi 10 hita bagi 10 alayanggo hinorhon ni haporsiaon pitor dohonon na do dangadong tanu ni tuai darong gulat ni tuai borha maau
mangalului na dumingga di san. Hinorhon ni hapor siaon adong pakirimon na mangulu. Amen. Ido. Hami pe hinorhon ni hapor siaon boy sahat tu bedungon. Odo pe hami mangujak ko si majujak di bedungon. Hinorhon ni hapor siaon. Ala ni macai takas arga tiruot ta songon parange hapor siaon ni si Abraham asatung posro hatta di pasu-pasu dininggan basa ni debata madok say nol do mata ni Jehovah tuak kana makkabiaribana halak na say nol mata ni Jehovah tuak kana makkabiaribana patongonon na matuak kana uli nadinggan dapoton na dingoluna di portibion nadinggan lumobi no marga sahatibana tu surgo hasonangan di bagas na pinadean ni debata nahot rodi saliling nililing na mabiar mahita tu debata ay say nol do ibana totong mamer ngulut taon di dia pehita asa di patong ngulut taon terpasu-pasu hita noaeng sogot rodi saliling nililing na. Amen. Martang yang mahita. Mauliati madiho o dibata Jehovah marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Di persauran nami na ulion rapami dohot ruas ni huriam na di HKBP Resort Cimahi Jalan Luraon. Marparsaurat di minggu nami sadarion nama juhon na paingotok kami say nol do HP mata ni Jehovah Tuhami lumobi tuaka na makkabiari ibana. Laos halak na say ulo di panoknoti di nol-noli mata ni Jehovah. Ngulu ni ido na say totong di patongon tudalan na uli na dinggan. Di nguluna di portibion lumobi sahat tu na hinirim niya kana porsea. Inganan na pinadian ni debata surgo hasonangani. Songon na hinasiholan ni naposona Abraham. Gabi totong marpakirimon na mangulu ibana managam paso-paso na pinarada ni debata hobartu na pinarbaga-baga ni debata di ibana. Ali Tuhan tusima hami maporus tusima halaputan nami adorang di lehoko ngulu nami di lehoko hosaha nguluani partikian na matsiarga naing mapakyon nami ngulu namion marhiti na matotong marhabiara tuho gabi pilihan na mangulu naradi tumadikon aka hagabion hamoraon hasangapon nasipataboy mga balak kanami gabi jonok tuado pammu alay marhiti pos ni rohan nami Tuhan ala nidinggan ni basam dotas ni roham saat kami tu na pinarbagabagam dingulo nami di portibion nang di surgo-sogot paso-paso mahami paso-paso ng hatam na taruli di parsauran namion say gabi dasor ni haporsyon nami may Tuhan madala niya kapardaling ulo namion asa totong posrohan nami di tanga pangaramotiyom lumobi asa totong mabir kami tuho di bagasap parngulun namion. Ali Tuhan paso-paso manang salu na ruas ni huriam HKBP Cimahi Jalan Luraon natotong marhapos at tuho natotong mamiliho diri na tuwado pammo marhiting uluna gabi pelian na mangulu na badia si patupon na sida nuaeng nang tokatiki aranang ro tatap maka ngululiwas ni huriam natotong marpos ni roha tuho na managam akka dengan ni basam songoni madohot akaros ni huriam na marukil siya akka namasa di bagasang nguluna lumobi mali Tuhan tu keluarga ni amanami keluarga Nabi Tupulu nadong di kapung pamayanan Gangkarya natongon no ang dasida Tuhan marhabot ni roha siala nang marujung ngulu amanami amang Nabi Tupulu ali Tuhan pos marohanami diho apulam mo na sida lehonom mugogo las ni roha nang pakirimon na mangulu dipudian nyari ni amanami i lehonom mo kasilas ni roha na sida tu saluhna mariti akka paso-pasum songoni makka namarlas ni roha Tuhan
na di lehoko pasu-pasu marhiti hagabion di keluarga ni amanami amang pandu Kristian si majutak inanami boru na 70 na di lehoko tunasida sada pasu-pasu di hasosorang ni danak mau liati madiho Tuhan di lehoko pasu-pasu di nasida parbunya katang yang nasida pakirimon na mangulu di nasida say lehon mahai pason gogo nang dinatoras pe asa margogo nasida Tuhan pagurang-gurang danaki tudadan lomoni roham songoni marwas ni huriam anak kon ni huriam nanaeng marbagas di ari naneng roon saat diho masakap nasida Tuhan laho paujukon bogasna asahot nasida di parsaripeon jala tongtong margogo nasida Tuhan maniop hot padan nasidai naso jadi sirang sosirang ni hamatean pasu-pasu masakap nasida Tuhan nanang majalo pasu-pasu perbugasoni marudut tu laon adat habatahon nanang patupon nasida saya marsanga maguarmo marhiti ulaon nasida soni mali Tuhan naung sipul rapot padita distrik HKBP distrik 10 alu Jabar Tendion nunga di parukilo nasida jalan nunga di buah nasida di bagasat tangiang akan naung pinutuson nasida marhiti rapoti sai margogoma hami saluhuna ruas ni huriam lumobi partohona padita laho makanguluhon aka ulaon naho bartulomo ni roham lumobi gabe jamita na mangulu gabe sira doho panodang di ngulu nami tu naho maliak kami songoni manangaka sakap ni huriam distrikon ima patupahon pesta parheon ama dohot pertangyangan lansia distrik dohot akaulaon na marudut di huriam di resort nang di distrikon saluhut na Tuhan parhitiam mo may laho patuduhon asini roham lehot dihami persitutuhon mangulahon akaulaon naho bartulom ni roham paso-paso akaparsauran nami ang giat gabe sangap di guarmo lumobi ni Tuhan akarwas ni huriam natongon no ang dibaga sa parsahiton ima Opu Gwen Pasaribu, Opu Lemuel Boru Purba, Nyonya Simangucong Boru Siahan, Laurel Boru Hutahayan, Nyonya Simatupang Boru Sinaga, M Sinaga Boru Lubatoruan, Henrik Sihotang, Agi Siahan, Amanami Situa Doktorandus, Inanami Situa Doktorandus Boru Siahan, Dohot inanami Nyonya Simanukalit Boru Sinaga natongon noaeng dirawat di rumah sakit nang di bagas nasida pe nang sipul pasca pengobation operasi dohot pemulihan nang perawatan berlanjut pe saat diho manasida li Tuhan totong matatap nasida marhitiasi dohot tolong ni roham jalaleho pakirimon na mangulu di nasida ang giat tuo juluan nyarion lehonommu hamalumon ni parsahiton di nasida asa marhiras ni roha nasida Tuhan mangalakahos si majojana manguruti akkaulau pinasaha mutu nasida lumobi marparsauran di tongan ni huriam diakka ulaon na pinatupan ni huriam di wik nang di bagas joromoppe atong ali Tuhan mardong atoko mahami diakka udut ni ulaon nami mulutung mula penok kami le Tuhan si bagas joromon sa diho mahami manotong ma biar ni roha nami tuho asa tung takas paso-paso mi jalon nami tuak katiki arena neng ro pinuji magwar mali Tuhan manotong rodi saling-liling na di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amen tadda ni mauliate ni rohata tapuji matuhata marhitede nomor 120 lalu mamukasene sada doh tudukna laos tapasaha mapiliat tapilian paduahon Mit
tatangyakon mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo karoroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohan nami marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami, godang mi silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Amen. Amen. Horas madita salutna.